constitute of Dapen almost 400 meters kilo CO2 not very long maximum kami sikitong lo sebelum yang Dapen menyapa 2016 kan itu sekitar lebih one claims non anda 30 batung bulan 5 alang itu mangke kang Samson maka Hindu sampai jone oke Karbilo Charlie song hawar kehat branch committee mate arua mai tu mahinten ningkan suri ni rain koira hini lapen ningkan suri ni rain koira clear farman dak arpu ka chalara mai pedolo kudir sa full meet pedo pondo tafila bangso mai long nil tum sutam net ripi mai hinten ancha to unsi dak cerap cetu don lo mati bidi suri fitam tikang lo josemet ilo tum la bangso Karbilo Charlie song hawar kehat branch committee arpu ka chalara long kusutam me josemet pet bang piloma hawar kehat aha waralong lokachar le aru sujang tumpan jasimet cherok to kamai kipi ponpen ke chenglok dak anti social activities along ajak ka involved in fatam tum birta long lo lahai fatam tum lahai kisum tum ka pejok dunji fatam tum dak ching wai pon lo lan chata kali karbia khai bana lage si khai mo yar bongpena pot ladak kedo il tum karbia khai tum jutang jubat pending sumpot pen chenglok il tum koron puthi fatam non ovi kimi tum fila bangke kirim kibidun aphan itum Charlie ponangi putame itum dak than ponong lapen ke bang jelang ni khai kisungon putame itum Karbilo Charlie asong dak ahin pen kache song pon rapeji phan putame dak iltum than pachini ponong jase met iltum che than ponong iltum khai phan mangke pini khotur fruit on putame itum phan nang benefit central government ponon state government pen ponon itum suppress pemi act iltum rights ke mukha ponon iltum kedoan na phone mo futame tumon langdang protang tel tumhan mangke nang pavir ja bidisi claim rong lo la ke jasemet cultural onslaught economical bangso onslaught lo lapen itum piloma elame ki futam non ke ingbo bom phon fidolo futame arpu bangke piloma ke ase tum musim tumat lapen mo pen futame nil tum dakching bai pono je ke ase bangke lagi si power kali lake isi responsibility penak la bangso asai ka che claim ki phan pini futame nal tum media thing phan futame nil tum pen nang pachini pon lo lapen ke bangela futame lo mangke khai phan arja pon hipo langka no arpu gedeng kunil tum office bearers lo no laban ke bang prep ho lapen general members bang ko lapen dak nanga chatong on atu mangke la bangke general members lo dia khala bangke bang ko bangke executive members ko la khona fa dak arpu ke chokli man bangke dak pleng pon lablo lapen kenang jelang son bangke ke bang jelang por kita merong tum ku patha pon bom la khon ta me ini lo lapen il tum dakang wai pon bangke pini mai phu lodang te alang li bangke apna ke claim tang lo don mai phu ki puthot pini bangke mai phu lo ramesor tera lapen pongchun bang bangke surah from chehon alang le me ke claim tang bang full lapen experience te melang tum to lo lapen khai phan claim pon pemi ji puning ji thi pemi alang to phan te me don don lo la son pini mai bang